Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A registreer di lantiman ben registreer poti den nen te leki 31 fu december, den langa a pisi ten disi go miti 31 januari de konde. Disi psa ini Bidyosofu-kondre a tapu tu de wroko pe den ben de e taki abra a kenki fu a wet di abi fu du nanga lantiman. Bidyosofu-kondre teki a bosroiti fu dribi a kruderi abra a kenki fu a personeelswet go miti 31 fu januari. So meki a prekti di lantiman abi fu registreer, den abi a okasi now te leki 31 fu januari. Ravaksur nanga Granlanti go sidon a dyen na tafra. Ravaksur, leki fa yu sabi, na a bondru fu den wrokoman bontu. Drape den ben sidon makandra nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi èn den kisi info, moro info abra a nyun edemoni di de fu kon, a BTW, owktu abra a edemoni di wi e kari loonbelasting. Tu sabiman di ben de drape tu gi moro info fa a tori disi e wroko nanga fa IMF wani taki a mus wroko ini a programa di Sranan e lolo puru nownow de makandra nanga IMF. Den de e tyentyi den pasi nownow de di de na Paramaribo Zuid. Un sabi taki a verkeer e were de dape èn den de e tyentyi a strukturu dape. Fu namku fu meki bun bigi wagi psa di e tyari sani go a nyun lampe fu seni go a dorosei kondre. Sabiman fu a ministeria fu OW pristeri a tori disi gi presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga ala sma di abi fu du nanga a pisi tori disi, export sobun sani di mu go a doro, kmopo fu nyun lampe. IDB sa pusu moni ini a tori fu seti a proyekti disi kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.